nii, 300 hakkab. Läheme kohe samasse kohta, kus ma esimene päev endal silu ära lõhkusin. Lähme seda jõge ülesse ja lähme väitsi ülesse, nagu seinegi käisime. Ja lähme saad kõrgemale veel lume peale. Et seal pidid suured ülesminekud olema. Ja nagu katsetame ära, mis seal on. Ja... Üks on ära alas. Okay.
ole nii kaugele veel kord jõudnud. Järgmine jõesäng. Öösel oli kõvasti vihma. Jõgi on nagu puhtaks uhutud. Kivide peal on grippi on rohkem. Aga pinna sise on nagu väga libe. Aga mul ta näe. Lõisa! On libe, väga libe.
Yeah.
checkpoint 2 for me. Öeldakse allaminek. Vahepeal on siin erinevaid tõuse. Mõõda jüge ja kuivand jüge ja mudast jüge ja nüüd lähme alla kuskile. Ei teagi täpselt kuhu. Minu haaks on näeva päris raske. Aga saab hakkama. Kehalist nii asin juba. Tasakaalu leidmine nagu. Aga tulen!
Joo, oli raskin. Se mõistlik, kun mä tehdään umbes 2 päivä sõitu, 1 päivä pausi ja siis veel 1 päivä sõitu. No täna on siis efektiivsem, nauditavam kui rohkem, aga ma ei ütle, et ma ei naudi praegu seda lihtsalt. Ma arvan, keha ütleb, et ei naudi seda. Minu jaoks on see ikka äge. Aga ei juua. Aga see eest liigume ikka sinna Lumiste mägede poole. Sinna me peame minema. Mingi 1700-1800 meetri peal umbes. Nii, radu jääb ise posi lahti ja käib siin trenni tegemas. Eelme ta tegi Johnny Walkeriga trenni. Ja on reisega teinud. Kõva mees. 39. Paar nagu veel hull. Tahate saada Taani elamusi, siis kirjutage posile. Posi kindlasti sõidab. Ei ole täna kindla endas. Eile olid nagu need tehtavad veel. Täna ei ole. Või alati julge praegu. Mõne asja ähed, et siis tuleb enne edesi kindlasti tagasi, et saab hakkama küll.
sitten taas mun jäisi vip moittini maha, et mä siin ei saa. Siin mä vaan motiveerida juba sellest, et tulid siia. See, et kõhets igapäev ei saa olla sellest kohas. Naudi kõik, mis võimalik. Minu nüüd vett läheb kõne palju rohkem. Järgmine ühe asja. Muideks, posi, kes võit igasugust rehve tellida, et kuilil on mingi väga hea rehva. Töötab ka, ütlesid jões, ei ole kõige parem. Igapool mujal on nagu väga super. Kõik roosi pusas.
traktori. Agora já tem que acabar já ainda. Come on, Bobby. E ora che è effettivo, invece. Ma è guarda che dismode. E qui c'è una uca, ci sto via l'aiuto questa. Yeah.
Aa, toi on siit. Tulee just sieltä. Orgasmo. Yeah. Päris kõrgele juurde veel. Kõre on sinne. Milka lehmiga oli ole siin aga.
Ja ikään. Huivas. Jala on hii. Ei jää, ei oo itseks tulle. Tuntuu. Juu. Ma ikka päris mudaseks tein siin. Eile sõitsime oli nagu parem, et ei olnud nii libe, aga kividel oli teine libedamad, täna kivid ei olnud libedud, nii libedud kui eile. Vihm on puhtas tehtud. Aga no, aga pärast väitan, milline rehmu ka all on. Oleks nii ära vahetada, aga ma võitka. Kohu. Kava, kava. Nagu varasemalt näha, ei kanssi tekkiseks välja. Ja see ei ole see mõnus osa. See on ikka täis. Väga raske. Aga no. Selle pärast me siin olemegi.
kiiremini ka, aga ma ei hakka. Ja vana hea koba. Tule võtti. Tekki ära keerata. Siin on ekkide jah. Siin kui teile olime lumeses. Yeah.
Mikä väga hyvä. Aga lumi ei meeldi, ta ei sõida väga lumeses kuskile. Lasi Renksi ja Kristjan ees minna. Ja ta tuleb rahulikult järgi. Ta on see libe. Sama minu jaoks.
Mitä ylös sitten? Hyvä.
mõni komme. Talvel alati. Sinna pole kui kukkuda ei tahiks. Aga praegu ei. Pidamist ei ole. Good? Yeah. Yeah.
I'm in Maori. Yeah, yeah. Hey, quiet. It is good. No grip at all, but it's okay. Mõnus. No taga on hea tulla vaata, sest olete nii palju seda paska laiel loopid, et ta nagu peab paremini mul. No mul peab paremini, ma arvan. Ees oli küll, ma ei nii läbi kui ma üles. No ma vaatsin, kuidas sa läksid ikka päris perises. Ma ütlesin, ma koen lume alla. Jah, meil juba leitsis midagi. Lame maa. Minge, minge, ma tuon oma tempo. Ei, ma tuon taga. Pool mäge ei vahel olnud olemist. Noh, midagi ikka kamera peale saab ka, ma arvan. Ütme nii, et ei ole keegi lihtsam. Jälle. Taolduse tegin ära. Nüüd on 10 tundi täis sõidetud siin. Itaalia kümbaste peale. No pikki. Jääb sealt siduri peale. Thank you.
allikas või? Ei, meie allikat ta vajata. Saad joogi võtti panna. Või taha. Here the people are building quite a lot these pipes and drinks. Maybe it's broken or it's natural. Just... Ei ole, see on lihtsalt maja seest, kui vaata rinno esivate sulame. Ärge jooma hakake seda, pole pointi. Või kõrst hakkad öösel elendama.
like all the glass you can find. Maybe without rocks here, you know. Without rocks here, yeah. But you can find it. Crazy. You only do because you are in the race, but... No, then I get cap with it. Hey! You want to go? No, not today. Maybe tomorrow. Ooh. Now it's really easy to jump if you know what's behind it. Yesterday I would fall in there. So today I... Level. Mis teab? No, ringsi lemmikud kohad mingid. Igapealsed. Väga raske selles, et mul on küll lehti.
aga näära, et ma lihtsalt oli nii väikik ka, et ei jõudnud lihtsalt ratat toida nii nagu peab. Aga eelnevad päevad, mis aitas natukene rengis ja mõne koha peal posi, siis täna siia maani mulle kõik ise ära viinud. Nii et nii lõpetus kõige rohkem siis, kui sa täiesti väsinud on. Vähemalt kaardin uurast küll. Aga arvan, et päris rumiini eksile ei läheks kohe. Tõenäoliselt on siin hästi palju kõrva taha pantud ja tuleb hakata harjutama rohkem. Keegi aga otse sadule veel istuda ka ei taha, et päriselt nii valusam. Eriti veel kalvis kuskinelil. Aga lihtsalt, odavu. Kui sõidad üks päev posiga 4 sotti plus ratas, neljakis tuled ja siis sott on kiidi eest 130 euri rata eest, 200 euri päev, 230 euri päev, kus pents sööt värgis. Ma ikka paned veel, pensionid kogud. Betoon. Ja on tõmmatud salgud sisse, et live ei ole. Palja betooni pealt üles aga minna küll ei tehakski. Või alla tulla. Ma ei tea, kui masinadega on sõidavad siin alla. No samas siin ei pidanud lund olema talve. Võibolla üks päev on lund all pool. Üleval on nii kogu aeg ja all ei ole väga midagi. Võtti võeti puid maha ja kive koret ära ja võeti võrkku. Et siin viimav ikka probleem on. Aga ma ei tea. See elas, mida sa teed siin. Aarde tuura sõitja ka ei ole, ma ei tea. Selle jüpsil oli ka millega me tulime siia see kuredi lants ja sellega siit üles minna küll ei tahaks alla tulla. See on kihtis suga, et noh, jõe säng, eks paneks kohe seda üles.
ehitatakse nii ja pargitaksegi niimoodi, sest et ohu ei ole kuhu panna, et ohu on ka sõike sama nagu need künkad. Ja saab hakkama ühe päevaga ja ühe ühtede piduritega võtsid ees väga peavad vastu rehviga ei saa super tast alla, siis ei saa meediumiga ei ole mõtet siin ei olnud kõige parem valmisel oli meedium ja äkki oli Kristjanil ka super soft on kõige tunduvalt parem siin või extreme super soft on siga arvan on siin sellega on tunduvalt parem
Pärnu. Yeah.
tõmbame selle jääsängi lõpuni välja.